Nous sommes dans Céline. Oui, nous sommes dans la partie où nous allons attaquer après avoir fait Le Voyage au bout de la nuit, après avoir fait Mort à crédit. On va aborder son troisième roman, Guignol's Band. Guignol's Band qui Comment tu l'as comme appelé? si c'était la bande à Guignol, qui a écrit peut-être genre en 1900, pendant la guerre, en 42-43. Il est blessé en octobre 1914, convalescence, tout ça, et il se ramasse à Londres au début de l'année 1915 pour travailler au ministère des Affaires étrangères de la France, et il raconte son expérience. Je pense que Louis-Ferdinand Céline, malgré ce qu'il raconte sur son enfance, que c'était extraordinairement difficile et impossible, il a eu une enfance un petit peu heureuse, avec des parents qui étaient bien aimants et tout. Alors, Ça n'est jamais plein. dans Mort et crédit, Oui, mais ça, il y a quand même une part il y a une part romancée. Hein, Ben oui, une part romancée. oui. C'est juste pour accentuer son propos, là. Oui. C'est un magicien de la langue. C'est un grand poète, c'est un grand poète. Puis le Guignol's Band, qui raconte son séjour à Londres, alors ça fait au moins 20 ans que c'est déjà passé, et il revient là-dessus sur l'année 1915. Et ça commence paradoxalement par un incident qui s'est produit dans sa vie en 1940, lorsque les Allemands entrent en France, et que lui, il travaille comme médecin, et il a comme job d'aller amener des personnes avec son ambulance je suis pas certain, c'est Bordeaux ou La Rochelle, en tout cas quelque chose comme ça, au sud de Paris. Puis en arrivant à Orléans, bombardement par les Allemands. Le roman de Guignol's Band commence par ça. Description du bombardement à Orléans. Vroom, vroom, c'est le grand décombre. Toute la rue qui s'effondre au bord de l'eau. C'est Orléans qui s'écroule et le tonnerre au Grand Café. Un guéridon vogue et fond l'air. Oiseaux de marbre, virevolte, crève la fenêtre en face à mille éclats. Tout un mobilier qui bascule, jaillit des croisées, s'éparpille en pluie de feu. Le fier pont, 12 arches, titube, culbute au limon d'un seul coup. La boue du fleuve, tout éclabousse, brasse, gadouille la cohue, qui hurle, étouffe, déborde au parapet. Ça va très mal. Notre bousine canne, grelotte, engagée traviole au montoir entre 3 camions, déporte, hoquette, elle est morte. Moulin fourbu, depuis Colombe qu'elle nous prévient qu'elle n'en peut plus. De son malaise asthmatique. Elle est née pour les petits services, pas pour les chasses à cour d'enfer. Toute la foule râle à nos trousses qu'on n'avance pas, qu'on est calamité pourrie. C'est une idée. Les 218 000 camions, chars d'assaut et voitures à bras, dans l'épouvante massée fondue, se chevauchant qui passera le premier cul par-dessus tête. Le pont croulant, s'empêtre, s'éventre, s'égrabouille à tant que ça peut. Seule une bicyclette en réchappe et sans guidon. Ça va trop mal, le monde écroule. Avancez donc, charogne freineuse, et chiez donc, malotru vaseux. Tout n'est pas dit, pas accompli, il en reste à faire. Pirouette. Le commandant du génie prépare son coup. Encore un autre tonnerre de Brest. Fixe la mèche au petit bout. C'est un démon. Mais soudain, son engin fulmine et lui fuse net entre les doigts. Toute la cohue lui charge dessus, l'arrose, l'arrache, l'emporte en soubresaut furieux. La colonne démarre, tous les moteurs fulminent, pètent dans un vacarme pas écoutable, terrifiant propos et blasphème. Tout, les viandes, la camelote, les chars, se précipitent dans les canons à chenilles broyantes et racleuses qui massacrent tous les empêchements sous la conduite d'un fourrier chef. C'est la sarabande des frayeurs, la foire par-dessous les tonnerres à la rampette dislocation. C'est l'homme caoutchouc qui triomphe. Ah, vive le scélérat cosmique, le célibataire sans scrupules, à la bicyclette tire-bouchon, le mufle cuirassé. Le Fritz mitraille épouvantable, ça porte là-haut du fond des cieux, la vache. De son breu zinzin, il nous rase, il nous asperge des plus hautes cimes, il nous enveloppe, il nous vrombit. C'est la furie d'assassinat, salve folle et dards enragés à la ricochette tout autour. Il nous arrose, verse à la mort, et puis il nous remet en branle, il s'en donne à la farandole, à la rage piquée, ondoyante tout autour de nous. On est bien maudits, au but 3 énormes, c'est la transe, et bien trop lourd et coup sur coup, la terre en expire sans dessous-dessous. Défaille, grelotte, gémit au loin à perte d'ouïe, jusqu'au petit coteau doux là-bas.
Crève l'écho, crève marmite, aucune erreur, tout va plus mal. On va mourir en presse bouillie, fin des punaises, en sulfuration suffocante, agglomérés dans spectre, les déflagrations ravageuses, le fumier délire, là où il s'acharne. Il en veut à notre détresse, le terrible avion. Il nous suce encore, et 3 loopings, et c'est la grêle. Dans l'atmosphère, une friture, des rigodons pleins les pavés. La dame, qu'en a pris une dans le dos, embrasse un mouton, là, gisant, va tortiller sous les essieux, avec lui, rampe et convulse un peu plus loin, grimace, s'affale, bascule en croix, gémit, bouge plus. L'ambulance, notre nef de grâce, au plus gros pavé canne, déporte, bringue-balle, dingue, perd tous ses boulons, bourre un troupeau, s'affale en plein bœuf, étalon volaille. Un char en plein cul de l'embouti, prang! Du choc, elle fricasse 2 tricycles, une bonne sœur, un agent de police. C'est le moment des absoutes, tout ça sur le pont. Voici la pauvre automobile soulevée au vent des torpilles 20 mètres plus loin, dans l'essor horrible, et puis 2 pas et 2 hoquets. La voici qui nous débouline dans l'air remous du carnage. La cohue nous rattrape, nous tasse. Nous emballons à sauve qui peut, on nous soupèse, on nous étreint farouchement. Notre véhicule sort des gonds, nous voici hissés en triomphe, l'escalade par-dessus les têtes. Là-haut, tout juché sur la foule, brouang, vlang, un dur brelan, c'est la culbute, un 12 tonnes plein de cheminots nous happe au revers. Ah, c'est gagné, bahuté, arraché au flot, en pleine pagaille, tout nous disloque. L'ambulance perd ses roues avant, la houle nous disperse en débris. C'est le tour d'une voiture à bébé qui se trouve emportée sur les têtes. Un petit soldat prélasse au fond, sa jambe or pendante en lambeaux juteux. Il est arsouille, ce petit piou-piou. Il nous fait des signes tout canaille. On s'amuse bien avec lui. On est ensemble dans l'atmosphère, tout bouillonnant en plein remous. Le méchant du ciel nous en veut. Il revient, il nous repique en tornade. Il nous arrive en toboggan, fulminant, giclant de toutes ses foudres. Le sauvage, il nous décapite le malotru. Il nous emporte dedans son ventre, dedans son fracas massacreur. Il remonte tout petit au nuage. Il se retourne là-haut au plafond. Une mouche! Qui c'est qui est mort au caniveau? On cogne dedans, on bute. C'est mou. Il y a un ventre, la grande ouvert, et le pied, la jambe retournée, repliée à l'intérieur. C'est un acrobate de la mort. Foudroyez-la. Une fois que vous êtes initié, vous ne restez pas là dandinant dessus les abîmes. Pour vous faire sublimer tout vif, vaporiser, jouer frêle au vent. Pardi, foin des timides morts au berlu, c'est le moment des preux exploits, des sublimes âpres trafalgueries, la foi qui sauve. Nul à faillir ne concède qui ne se trouve sitôt meurtri, haché, saigné, tout blanc de honte. On est parti dans la vie avec les conseils des parents. Ils n'ont pas tenu devant l'existence. On est tombé dans les salades qui étaient plus affreuses l'une que l'autre. On est sorti comme on a pu des conflagrations funestes, plutôt de traviole, tout crabe baveux, à reculons, pattes en moins. On s'est bien marré quelquefois, faut être juste, mais avec la merde, mais toujours en proie d'inquiétude que les vacheries recommenceraient. Et toujours elles ont recommencé, rappelons-nous. On parle souvent des illusions qu'elle perd, la jeunesse. On l'a perdue sans illusion, la jeunesse, encore des histoires. Comme je dis, ça s'est fait d'emblée. On était petits, con de naissance, tout paumé de souche. On serait né fils d'un riche planteur à Cuba, Havane, par exemple. Tout se serait passé bien gentiment. Mais on est venu chez les Gougnafs, dans un coin pourri sur toutes parts. Alors faut pâtir pour la caste et c'est l'injustice qui vous broye. La maladie de la mythe baveuse qui fait vantarder les pauvres gens après leur bévue, leur cagnerie, leur tare pustulante d'infernaux, que d'écouter c'est à vomir tellement qu'ils sont bas et tenaces. Mois après mois, c'est sa nature. Le paumé gratis, il expie sur le chevalet. Prodéo. Sa naissance infâme, ligotée bien étroitement avec son livret de matricule, son bulletin de vote, sa face d'enflure. Tantôt c'est la guerre, c'est la paix, c'est la reguerre, le triomphe, c'est le grand désastre.
Ça change rien au fond des choses. Il est marron dans tous les retours. C'est lui le paillasse de l'univers. Il donnerait sa place à personne. Il frétille que pour les bourreaux. Toujours à la disposition de tous les fumiers de la planète. Tout le monde lui passe sur la guenille, se fait les poignes sur sa détresse. Il est gâté. J'ai vu foncer sur nos malheurs toutes les tornades d'une rose des vents, rafluer sur nos catastrophes, à la curée de nos résidus, les Chinois, les Moldors, les Smyrnes, les Bautriaques, les Marsupiens, les Suisses glacieux, les Mascagas, les gros berbères, les Vanutais, les Noirs de Monde, les Juifs de Lourdes, heureux tout ça, bien régalés, relevés comme des folles. À nous faire des misères abjectes et rien du tout pour nous défendre. François Mignon, Ludion d'alcool, farci gâteux, blette en discours, a basculé dans les droits de l'homme, au torrent d'oubli, la peau et l'âme tournée bourrique de dégoûtation, d'obéir, de se faire secouer son patrimoine, son épargne mignonne, sa chérie, sa fleur des transes, que ça lui sert à rien jamais de s'évertuer froncé sérieux, que c'est plus franc à se mettre charogne et tout fainéant, pisser sous lui, que c'est toujours du kiff au même, qu'il est marron dans tous les blots, qu'il n'existe pas dans la course, qu'il est voué à dalle et perdu. De plus qu'en abjection du monde, il a dérouté les caprices qu'on se fatigue même de le dépecer, de le détruire encore davantage, qu'il est réprouvé de tous les bouts, le puant à l'univers, salut. Encore un peu d'injustice, il s'abomine, dégueule son sort, c'est les protestations atroces. La révolution dans les âmes, faut comprendre un peu les déboires. Tout le monde s'est venu faire la poigne sur lui en position soumise. Tout l'univers s'est régalé sur con le François quoi pute, jusqu'au moment où tout lui flanche, lui débouline par le fondement. Alors c'est l'infection suprême et les plus acharnés s'éloignent. Il reste béant là sur l'étal, décomposé, vert à lambeaux, plus regardable. Il s'en dégage une odeur telle que les plus dégueulasses se tâtent, se tergiversent pour le finir. Il y a des choses que vous voyez pas. Et qui sont essentielles pourtant. Oh là là, minute, au fond du purin, même caché, des trous du corps, du filtre d'entrailles, se douterait-on que c'est seulement les initiés en fermant les yeux qui chuchotent, qu'elle n'est pas terminée la messe, que tout est pas dit, loin de là, que pour les tarots il en reste, qu'on va pas nous laisser tel quel pourrir en peinard sur le tas, qu'il nous demeure encore tout plein de pus et bien des gangrènes pavoisantes, des somptueux brocards rougeoyants à revêtir, d'écorchements très menus avant qu'on soit vif pour la danse, menuets affranchis, allégués, diaphanes, ne pesant plus rien dans les ondes, évaporés, tourbillons d'ailes, fort ravissants de ci de là, d'entre printemps, d'entre les vogues, tout espiègle et furtif et joie. Gracieux au monde dans son secret, tout à la magie renouvelle, à rafale de fleurs et de mousse, plus léger encore virevolé, parmi vents de roses, tous aussi lassés en musique, diffus emportés au jeu d'air, zéphyr. Et puis tant de jolies chansons fraîches et comiques et galantes qui me dansent au souvenir, tout à l'essor de la jeunesse. Et tout ainsi au fond de ces ruelles, dès que le temps s'arrange un peu moins froid, un peu moins noir au-dessus du quartier Wapping entre Poplar et les Chinois. Alors, la tristesse s'en va fondre par petits agris au soleil. J'en ai vu, moi, des quantités qui fondaient ainsi des tristesses, plein les trottoirs, en vérité, goûtaient au ruisseau. Mutines, fringantes fillettes aux muscles d'or, santé plus vive, bondit, fantasque d'un bout à l'autre de nos peines. Tout au commencement du monde, les fées devaient être assez jeunes pour n'ordonner que des folies. La terre alors tout en merveilles capricieuses et peuplée d'enfants tout à leur jeu et petits riens et tourbillons et pacotilles. Rire éparpillé, danse de choix, ronde emporte. Je me souviens tout comme hier de leur malice, de leurs espiègles farandoles au long de ces rues de détresse en ces jours de peine et de faim. Grâce soit de leurs souvenirs. Frimousse mignonne, lutin au fragile soleil, misère. Vous vous élancerez toujours pour moi, gentiment en tourbillon, ange riant au noir de l'âge, tel en vos ruelles autrefois dès que je fermerai les yeux, au moment lâche où tout s'efface,
Ainsi sera la mort par vous dansante encore un petit peu. Expirante musique du cœur. Lavender Street, Daffodil Place, Grumble Avenue. Suintant passage de détresse. Le temps jamais au beau fixe, la ronde et la farandole des puits à brouillard entre Poplar et Leeds Barking. Petit lutin du soleil, troupe légère ébouriffée, voltigeant d'une ombre à l'autre, facette au cristal de vos rires, étincelante tout autour, et puis votre audace taquine, d'un péril à l'autre, mine d'effroi tout au-devant des lourds brasseurs, piaffant alezan broyant l'écho, pâturon poilu tout énorme, de la maison Guinness & Company d'un effroi vers l'autre. Fillette de rêve, plus vive que fauvette au vent, voguer, virevoler, aux venelles, aux brumes, aux cachous poisteintes, Warwick Commons, Caribbean Way, où l'effarouché truand rôde, reniflant au long des ruisseaux, vêtu de peur. Et Trelle, le faux nègre, barbouillé de suie, haillon d'arlequin, rôde ailleurs ici, là, partout. Guitare au poing, voix poitrinaire, d'une buée, d'un brouillard à l'autre, gigotant d'un mauvais pied pour un penny, pour 2 pence, le saut périlleux en arrière. 3 quintes, coup sur coup, crache un peu rouge et va plus loin vers le gris des nuages, à perte de rue, et puis encore tant de masures, Hollybourne Street, Falmouth College, Hollander Place, Bread Avenue. Tout soudain retentit l'alarme, de loin, là-bas, du bout des toits, le cri du navire. Tout à l'autre bout des choses. Je vous raconte tous ces détails parce que, discrets ou souvenirs, ils pèsent à rien sur les années. Ils enchantent doucement à la mort, c'est leur avantage. Voilà du travail sortilège, qu'existe, prenant qu'au bord de l'eau. Je vous préviens. Grand bien vous fasse. N'en parlons plus. Après les maisons ribambelles, après les rues toutes analogues où je vous accompagne gentiment, les murailles s'élèvent, les entrepôts, les géants remparts, tout de briques, falaises à trésors, magasins monstres, greniers fantasmagoriques, citadelles de marchandises, pots de bouc, quarries par montagnes appuyées jusqu'au Kamchatka. Forêts d'acajou en 1000 piles, liées telles asperges en pyramides, des kilomètres de matériaux, des tapis à recouvrir la lune, le monde entier, tous les planchers de l'univers. Éponges à sécher la Tamise de telle quantité, des laines à étouffer l'Europe sous monceaux de chaleur choyante, des harengs à combler les mers, des Himalayas de sucre en poudre, des allumettes à frire l'épaule. Du poivre par énorme avalanche à faire éternuer 7 déluges, 1000 bateaux d'oignons déversés à pleurer pendant 500 guerres, 3600 trains d'haricots à sécher sous hangars couverts plus colossaux que les gares Charing, Nord et Saint-Lazare réunis, du café pour toute la planète, à soutenir en leur marche forcée les 400 000 conflits vengeurs des plus mordantes armées du monde, plus jamais assoyantes, ronflantes, exemptes de sommeil ébouffé, super tendues, fulminatrices exaltées, crevantes à la charge, le cœur épanoui, emporté dans la supermort par l'immense empereur. Encore d'autres bâtiments plus énormes pour les barbaques à foison, les carnes confites par entrepôts, en frigo sec, en rémoulade, en venaison si prodigieuse, myriades de saucisses à la couenne hachée, la hauteur des Alpes, graisse de corned beef, de masse géante que le Parlement se trouverait recouvert et Leicester et Waterloo qu'on les reverrait plus, pris des sous si ça les engouffrait subis. 2 mammouths entièrement truffés, juste transportés du fleuve Amour, préservés, intacts dans ses glaces, frigorifiés depuis 12 000 ans. Je vous parle maintenant des confitures, vraiment colossales comme douceur, des forums de peau de mirabelle, les océans de houle d'orange, de tous les côtés ascendants débordant les toits par flotte complète d'Afghanistan. Les loukoums dorés d'Istanbul, pur sucre, tout en feuilles d'acacia, des myrtes de Smyrne et Karachi, prunelles de Finlande,
chaos, vallons de fruits précieux entreposés sous porte triple, des choix à pas croire de saveurs, des féeries de 1001 nuits en amphores sucrées ravissantes, des joies pour l'enfance éternelle promise du fond des écritures si denses, si ardentes qu'elles en crèvent parfois les murailles, tellement qu'elles sont fortes surpressées, éclatent des tôles, déboulinent jusque dans la rue, cascadent à plein caniveau, en torrents tout suaves et délices. La police à cheval alors charge au triple galop, dégage l'abord, la perspective, fouaille les pillards au nerf de bœuf. C'est la fin d'un songe. Tout de suite, au revers de ces docks, il y a le grand courant d'air qui s'engouffre, qu'arrive en trombe des hautes verdures du Val à Greenwich, le grand tour du fleuve, les bouffées de la mer, de l'estuaire, là-bas, dehors pâle, après Barking, étendu juste dessous les nuages, où les cargos montent tout petits, où les vagues brisent contre les digues, mouillent, s'affalent, pâment tout limon, le flot jusant. Tout dépend du genre que l'on aime, je vous le dis sans prétention. Le ciel, l'eau grise, les rives mauves, tout est caresse. Et l'un dans l'autre ne se commande. Doucement entraîné à ronde, à lente volte et tourbillon, vous vous charmez, toujours plus loin vers d'autres songes. Tout à périr à beau secret vers d'autres mondes qui s'apprêtent en voiles et brumes, à grands dessins pâles et flous parmi les mousses à la chuchote. Me suivez-vous? Au courant plus loin vers Kindle, on aperçoit les barges en peine, Cotre et Dundees largués aux prés lourdes à verser. Tout le jardinage du matin, tout le cargo des périssables carottes, pommes, choux-fleurs, jusqu'aux vergues, rusant au vent, luttant en bordée vers la ville, cap aux ménagères. Point grand trafic en ce moment, or les agrumes, à pleine péniche, la marée d'aval vers 7 heures. Le flot jusqu'aux arches, jusqu'au chenal du pont-major, lorsque le tablier soulage, enlève ferraille et brise en deux. Que la malle d'Australie s'engage à haute et lente majesté, pavanante au fleuve, sa noire étrave tranchant au fil à vif l'écume, sa traîne à 1000 vagues fripantes, cascadant au loin, foisonnant aux cailloux. Le jusant barbote vers 8 heures. Les clients discourent pas beaucoup, ils somnolent plutôt par fatigue. Ils attendent. Il suffit de gaffer de temps à autre, d'avoir l'œil sur la perspective, sur l'étendue lisse loin là-bas, vers les arbres, l'éclaircie au coude, vers Greenwich après Galleon's Rock, où les navires montent à pilote, s'apportent avec le flot jusant. Nord-ouest, nord-ouest. Petit d'abord, en tout premier. Les piaillants aigres, la caravane. Les gros après. Les mastodontes, les paquebots, les bourdonnants graves, à la sirène à 3 échos, l'enrouée, la bassonne, la souffrante. Les Indes ensuite, les P&O, ceux-là déchirent, majesté. Quel seigneur! La malle, de la cantine, les clients foncent, la ruée aux amarres. Le navire borde. Le pub se vide à la seconde, toute la clientèle aux échelons, à la godille, et je te connais, à l'étrave, aux lisses. Le second, tout là-haut, domine. 50 à monter, 50. Le second, gueule, porte à l'écho. 2 extra, 2 de plus. Vas-y, canaille, saute au vent, ça s'écrabouille, se tue aux cordes, les dockers grimpent. La grosse hélice baratte au cul, vlouf, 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 adure la soupe à gros bouillon. Du télégraphe, de la passerelle, tring, tring, tring. En arrière, toutes. Avamolo, gros tremblement, à quai se proche, gémit du flanc, doucet amère. Là, tout petit énorme, se borde, accoste, il est paré, ouf, c'est fini. Un gros sanglot plein sa bedaine. Ouf, ouf, fini, fini, gros navigo. Attriste la fin des musiques, le chagrin qui lui saisit tout. Retour au port, tout pris de partout, 1000 filins. Chagrin monte, lui recouvre tout, anéanti. Stop.
Cascade, on l'a trouvé chez lui dans un état d'énervement que personne n'osait plus l'ouvrir. Il en tenait après tout son monde, et les mômes en particulier. Elles étaient 9 autour de lui, des gentilles, des grosses, des fluettes, et 2 alors qui étaient bien blêches, des hideurs de filles, Martine et la Loupe. Je les ai bien connues sur le tard. Ces meilleures gagneuses, ces championnes du charme, pas regardables. Les goûts des hommes, c'est bric-à-brac. Et ils vous foutent leur nez n'importe où. Ils ramènent des bigles, des tordus. Ils trouvent que c'est des puits d'amour. C'est leur affaire, c'est pas la vôtre. C'est pas demain qu'ils sauront et qu'ils baisent. Par la suite et les années, je suis repassé bien des fois par là, devant le London Hospital. C'est encore presque les mêmes murs, la même couleur framboise et jaune, la même suie partout, la même énorme cage à chaos de Commercial Road à Eastport. Seulement, les gens qui ont bien changé, le trèpe, les tronches, les dégaines, ils me surprennent. Je les reconnais plus. C'est plus les mêmes râleurs grossiers, provoqueurs, truands. Encore un peu les femmes en cheveux, plus beaucoup les jeunes, c'est plus les mêmes cloches, ça discute maintenant posément, ça a pris du vocabulaire. Ils ragotent toujours infini dans le fond du brouillard, de leur varice et de leur gigite, mais c'est plus du tout si hargneux. Ils vont plus se taper dans la gueule pour un tour qui saute. Ils jurent presque plus. Le quartier même se modifie. Je veux dire, juste avant la guerre, celle de 39 à la Glinglin. C'est la population qui mue si on réfléchit. Il y a presque plus de marines à voile. C'est ça qu'amenaient les vrais sauvages. C'étaient ceux-là, les intraitables, les véritables affreux, des jaunes, des noirs, des chocolats, des écumants. Ils venaient souvent pour leurs blessures. Ils en avaient à tous les doigts. Un pansement, un autre, à leurs pieds aussi, et au tronc. Pour eux, rien, ils s'en foutaient d'autres. À la porte de l'hosto, une provocation. Ils se saignaient, s'éventraient comme on se dit bonjour, surtout des îles et d'Amérique, des véritables Kanaks, des tropiques, des îles de la Sonde, des colonies de l'Équateur et du Nord aussi, faut être juste. Au fond, c'était tout mangeur d'hommes, tout ça, dans la queue des entrants. Ça faisait des mélanges d'engueulades, des formidables ouragans de rire, avec les ménagères cockney et les brutes ivrognes de l'endroit, les pilons, les cirrhoses whisky, les fistules, les tronches avariées, les gastralgiques, les lumbagos coupés en deux qui crient pour tout, les albumines, leurs petites bouteilles, les râleux mièvres, le anti-tout, les trompes à la mort, les petits retraités, les asthmes qu'étranglent, tout ça embringué, parqués les uns dans les autres, tassés contre la porte. Souvent, il y avait une distraction, l'intermède, le ménestrel avec ses claquettes, ses bruits de bouche, le barbouillé du flouf-flouf et la mandoline, air du jour. Il ramassait ses 3 pennies, il foutait le camp. Je l'ai fait plus tard. L'habit à queue cousu bouton, en plaque myriade, une vraie carapace. Je crois qu'il en existe encore des artistes pareils. Ces friands de claquettes, Whitechapel. Ça faisait vite une foule, mais s'ils encombraient la chaussée, stoppaient les tramways, alors les flics fonçaient dans le tas, tout était repoussé contre les murs, rombières, cul-de-jatte, manchots, cracheurs, ça se dégageait vite. Les jours où il y avait trop de brouillard, où le verglas étalait trop le monde, surtout ceux qui boitaient déjà, la queue doublait sur la vaillance. Ils faisaient permanence au bistrot. Ils tenaient leur tour à 1 pour 2. Ils allaient reprendre un peu de chaleur autour des alcools. Ils allaient renifler le punch sherry. Ceux qui avaient encore un penny, ils se payaient un petit boc ensemble. Les autres faisaient semblant de trinquer. Ça créait une allée et venue, les jours de froid trop piquants entre le comptoir et le ruisseau. Se sentait aussi le féniqué, toujours un peu à la vaillance, forcément, l'intérieur du pub. C'est plus les mêmes hommes aujourd'hui, la même clientèle, je l'ai dit, il y a du décorum, le quartier progresse, la misère se met dans ses meubles, ça recherchait déjà bien le bois blanc, ça se donnera au cozy corner, un beau jour ça se fera faire les ongles. Si c'est pas tout écrabouillé à l'heure que je cause, volatilisé sous les bombes, les pécadilles et les caprices. Je suis plus au courant, forcément. Les événements nous séparent. Dans 10 ans, je m'y reconnaîtrai plus. C'était morose alors les rues, les murs, je veux dire les bâtiments. La suie poissait la façade, tout le framboise dégoulinait. On voit aussi comme ça à Rabat, du port, des docks, des usines. Les nuages arrêtent pas d'en ramener encore d'autres barbouilles, d'autres coaltars.
L'hiver en rafale, en tornade, et puis encore des brumes gluantes, une désolation. À l'intérieur de l'hôpital, c'était gluant aussi et sombre, les murs, même les lits, les toiles bises comme ça, presque jaunes. L'odeur m'est bien restée au blas, l'urine, l'éther, le coaltar et le tabac au miel. Je les renifle encore. Une fois habitué, c'est du charme. Il y a que la salle d'opération qui était nickelée, blanchie, brillante, aveuglante même, venant du dehors. Aussitôt qu'il y avait un peu de brume, on ne le voyait plus, le grand hosto, pourtant, qui était un édifice qui avait de la masse et de l'étendue. Il fondait dans tout l'alentour, fallait se rapprocher, le toucher presque. Il était peint comme du brouillard, rempli du jaune et du framboise. C'est une poisse à tout désoler à partir d'octobre, qu'entre en tout, trouble tout, la tête, les choses, vous étourdit tout doucement, à plus savoir l'heure qu'il est, le temps qui passe, le jour qui tombe. Du fleuve, ça surgit, ça s'engouffre du bout du quartier, ça prend tous les abords, les docks, les personnes et les tramways, ça passe tout au flou, à l'estompe. De la vaillance, le pub en face, on le voit plus du tout l'hôpital, les jours vraiment où ça raflue, où les buées déferlent en vapeur en énormes torrents. Juste on aperçoit les petites lueurs, que ça cligne un peu dans les fenêtres, et le gros fanal jaune à la porte. C'est bien déjà presque effacé. C'est pas mauvais pour les soucis, ça s'en va, ça vous laisse tranquille. Moi je dois dire, je voudrais quand je serai mort qu'on me laisse tel quel sur le trottoir. Comme ça. Tout seul, devant le London. Que tout le monde s'en aille. On ne verrait plus rien de ce qui se passe. Je crois que je serai emporté tout doucement. J'ai l'idée ainsi. Foi dans l'ombre. Ça ne repose sur rien, bien sûr. Ah, c'est le cas de le dire, je plaisante. C'est qu'une impression. Une vanité brève. Une buée de travers. Oh là là! Prospero était bien d'accord. Les clients autour, les tatoués, les hommes d'appontement, les gros bras, ils hochaient, ils comprenaient rien. Prospero leur traduit comme ça un peu en anglais ces paroles pratiques. Ça les fait tout pouffer d'alcool. Ils en avaient plein leurs godets, plein les babines, plein les moustaches. Ils en trinquent en étranglant, en secouant toute la verrerie de rauque rigolade à la santé du compère. Si généreux, si philosophe! Et ils se trouvaient si hébétés par le gin de Malte et le stout, et les nuages épais de tabac, et la chic en plus, et la fatigue des transbords, que c'était une peine perdue de leur expliquer le pour du contre. Ils comprenaient rien du tout. Seulement, ils ont voulu quand même fêter un peu le joyeux luron qui faisait si splendidement les choses, qui régalait toute la coterie, qui redonnait dur du cœur au ventre en 3-6-9 et whisky fizz, et du vitriol du marin qui était un secret à Prosper, qui vous retournait la gueule d'un coup juste au sursaut de la première goutte, qu'aurait fait fondre tous les brouillards de Barberley Docks à Greenwich rien qu'à souffler contre, de la laine terrible à travers les 36 Tamises, mais fallait se retenir au comptoir. Il faisait tout net chavirer l'homme. For he's a jolly good fellow! Repris tel quel, le fameux cœur, toute la coterie envoyée, boumée contre les vitres, ça rugissait la ménagerie, ça tournait à des tabagies à tout découper au couteau, que tout le monde en pleurnichait ferme, les yeux piqués et tout clignant, rouge, brûlant au poivre, à la suie, à bien d'autres fumées encore, plus âcres, qui filtraient de partout du fleuve, au soufre, au charbon, au salpêtre, qui poissaient tout, effaçaient tout, même le gaz, les papillons, que ça vous donnait des grimaces, des figures marrantes, des têtes en mélasse pâteuses à travers les buées. Tout le caboulot en rugisseur comme ça, on voyait tout trouble, toute la cohue des fantômes hurlant. For he's a jolly good fellow! Ça recommençait, tout le bacchanal, et puis un grand coup pour la guerre, le refrain en vogue, le cri du jour, qui faisait la fureur à l'Empire. Hide your trouble, hide your bag and sing, sing, sing! Voilà pour le premier extrait. Au moment où montent les ombres, où bientôt il faudra partir, on se souvient un petit peu des frivolités du séjour.
Plaisanteries, courtois de vie, frère Rigodon, actes aimables, et puis de tout ce qui n'est plus après tant d'épreuves et d'horreurs que lourd et fantasque apparat de catafalque. Draperie à replis de plomb, peine perdue. L'énorme chape des rigueurs, aria, sermon, vertu, chagrine, déjà tout le mort écrasant, souqué, fagoté sous pitchpin, en crypte vide. Ah, qu'il serait ensorcelant qu'à l'instant même, au moment juste où tout nous cloue, s'échappent, jaillissent hors du cercueil miraculeux, trilles de flûte. Tout preste, Guilleret à ravir. Quelle surprise, quelle fierté! Soupir au landerneau des morts, ah, quelle leçon pour les familles! Joyeux compère, macabé gaudrioleur à fantômes, ménestrel pour tout précipice, lieux envoûtés, à bord maudit. Le premier bonhomme casse la pipe, n'ayant pas vécu pour de rien, ayant enfin surpris, compris toutes les grâces du printemps. Le renouveau de l'oisillon, du pinsonnet au bocage, emportant le tout au-delà. Révolutionnaire des ombres, trouvère au sépulcre, baladin faridondant aux antres du monde. Je voudrais être celui-là, quelle ambition! Nul autre. Pardi bougre, mille grâces le futé. Mieux Rigodon d'éternel qu'empire humain calamiteux, taupinière mammouth à complot, croulant mirage à gogo. Salut au monarque. Ravigoter les sujets, les faire gigoter en mesure. Quelle histoire. Fou qui se donne aux éphémères. 1000 fois mieux périr gentiment en portant la flûte. Mais encore faut-il le moment d'extase ravissante. Ne part pas qui veut de musique. Le moment choisi, il faut durer en attendant. Je le dis toujours. Le pour, le contre, sauter ici, rebondir là, raccrocher le pain quotidien. La vie de puce. On vous épie. Quel tourment. Je vous ai montré violemment le genre chez Tackett. Pour se sauver avec la flûte, c'est autre chose, vous le verrez, foin de branlette. Un dimanche matin, je me décide, je me dis, petit, on y va. Je me trouvais vers Barberley Dock, le transbord attendait, c'était invitant, le petit boat, ça faisait 10 minutes sur le fleuve. Je suis tenté dès que je vois l'eau. La plus petite raison, ça va. Je ferai le tour du bassin des Tuileries au moindre prétexte, dans un verre de montre, si j'étais mouche, un tout petit peu. N'importe quoi pour naviguer. Je traverse tous les ponts pour des riens. Je voudrais que toutes les routes soient des fleuves. C'est l'envoûtement, l'ensorcellerie. C'est le mouvement de l'eau, là, comme ça, sans vouloir, hanté, juste au clapotis de la Tamise. Je reste là, berlu. Le charme est trop fort pour moi, surtout avec les grands navires. Tout ce qui glisse autour, faux fil, mousse, les youyous, l'abord, sud des docks, cotre et brigantine aux louvois, amène, drosse, frise à la rive, à souple vogue, c'est la féerie, on peut le dire, du ballet, ça vous hallucine. C'est difficile à se détacher. Avec le petit bac, le Dolphin, on entrait un peu dans la danse. 2 petits tours d'un bord à l'autre, j'en ai repris des 5 ou 6 fois, comme à la fête. L'aller, le retour, Barberley Greenwich, a touché presque les gros cargos, les poussas colosses à la remonte, bouillonnant furieux des hélices, drossés au remous, rugissants, grognant d'alarme, craintifs aux abords. Quelle beauté! Mouettes au vol, glissez au ciel, assez de rêve, à terre, enfant. Plus un penny dans la poche. Allez, hop, Greenwich. Quelle tristesse. Je veux bien tout ce qu'elle veut. Elle veut que je reprenne du thé. Je me remplis, je me gave, mais c'est elle qui me fait lever. Elle me fait venir à la persienne. Elle veut me faire voir quelque chose, là, dans la persienne, dans le lierre. Ah oui, je vois dans la lueur, l'interstice, le tout petit œil du moineau. Ah, il guettait bien, lui aussi. S'il la voit, ça, c'est vraiment extraordinaire. Un gros moineau ébouriffé et hardi, en somme. Comme elle, il attendait, il épiait. Il nous jetait son petit œil rond à travers la fente. Minuscule œil tête d'épingle, tout noir luisant et quick. Il attend aussi. Elle me renseigne. Ça, c'était pour que je comprenne, que je sois aussi patient que le piaf. Elle rit. C'est drôle, à tant de pays de distance, de l'autre siècle pour ainsi dire, j'y pense toujours à ce piaf. C'est elle qui me l'a fait voir.
Quand je vois une persienne du lierre, j'y pense toujours à son petit œil. Il vous reste pas grand-chose quand on réfléchit de toute une vie de micmac, foire et promesses à se rappeler, je veux dire de choses agréables. C'est infime en somme. Les occasions fourmillent pas. Chacun peut se rendre compte. Moi, ce petit piaf-là, c'est quelque chose que je me souviens toujours heureux. Je voudrais pas qu'il s'envole. Il partira quand je serai plus. Quand on déroge aux bonnes façons, tout de suite, c'est les grands périls. On flanche, on trébuche. Patatrac, on nage. Faut pas quitter les bonnes convenances. Je le dis toujours et n'importe où. Dès qu'on se permet des latitudes, qu'on s'en fout du tiers comme du quart, on sait plus. On sait plus comment ça se déroule. Aucune surprise aux pires excès. Les règles civiles et honnêtes, pas faites pour les chiens. Bafoué confondu, le malheur. Ma mère, au passage, ma jeunesse, avec une parole, l'antivice. Elle me tint encore aux oreilles, pas par 4 chemins. On vole un œuf, puis un bœuf, et puis on assassine sa mère. C'était pas mâché. Là, je me disais dans le désarroi, c'est l'entraînement, c'est des pervers. Je voyais bien à peu près les choses, mais je me perdais dans les détails. J'estimais mal le pour du contre. Il me manquait les usages, un peu l'expérience, la rouerie des lieux distingués, et puis en plus le genre de l'oncle, ses lubies d'anglais. Ça faisait beaucoup, ça faisait énorme. Dans un moment aussi terrible, où tout était tourneboulé avec la guerre, les conditions, qu'il n'y avait plus de mœurs, plus d'usage. Tout le monde le disait, y compris Cascade. Quand on commence à déconner, c'est bien la croix et la bannière pour pas se dissoudre en quiproquo. Faut se cramponner dans les dédales et les mirages. Je voulais plus rien dire. Le tweet-tweet, somme toute réfléchi, c'était peut-être pas si formidable. C'était peut-être qu'un petit endroit gai, allant, avenant, émancipé, et puis voilà tout. Un petit caveau des plus burlesques. Et pas davantage. Chagrin d'amour n'est point mortel, mais une connerie, ça se paye affreux. Les conséquences abominables, rapt de jeunes filles, etc. C'est le coup du bagne en Angleterre. Gagner du temps, je pensais qu'à ça. Arriver à la fin de la guerre sans être arrêté ni pendu. Gagner des jours, un de plus, un de moins. Je me les comptais. Réchapper à cette charognerie. Le reste, ça irait bien tout seul. Plus de sentiments, plus d'imprudence, peinard raisonnable. Les complications, j'en voulais plus. J'avais vraiment plus la force. Enlever encore cette innocente, me foutre à dos le colonel, la vertu, la magistrature... Les petits oiseaux du jardin qui perdaient leur petit ami, j'en réchappais pas. Sûrement que c'était prémédité. Je retombais dans le piège. Ah là là, non. J'avais vieilli, et vite, et vite. Surtout depuis le coup du délire, le soir du tweet-tweet. Tout ça me revenait abominable, à rien que d'y penser. Il m'en remontait des épouvances. J'en palpitais au souvenir, ça pouvait me reprendre. Les autres sûrement qu'ils me gaffaient, le vioc et Sostène. Ils voulaient me piquer sur le vif. C'était bien le genre de la maison. Ah, je me méfiais de plus en plus. J'avais sûrement la tête drôle, l'intérieur, les idées, la boule. Ah, je me rendais compte. Ça me faisait flou et une douleur. Ils avaient pas dû bien regarder à l'hôpital en m'opérant. Ils avaient dû me laisser quelque chose, un petit éclat, un petit bout de fer, juste derrière l'oreille, certainement. C'est là que j'avais surtout mal. Je le sentais, l'éclat, en essayant de m'endormir, à coup de volonté. Il me sifflait en me faisant un mal. C'était pas une illusion, c'était le supplice atroce. Je peux le dire comme je le pense, il n'y a pas de nervosité là-dedans. Faut y tâter un tout petit peu pour connaître le genre de jouissance d'être le malheureux traqué-con, martyr dans sa viande, que tout le monde long et large s'en fout. Que même Virginie, mon idole, avec toutes ses mignonneries, elle pensait au fond qu'à son cul, ses petits affriolements autour. C'était pas de sa faute. C'était la faute de personne. Chacun est fou de vivre tant qu'il peut, de tout ce qu'il possède, et de suite, personne n'a une seconde à perdre debout ou couché, c'est la loi du monde. Les canards boiteux ont pas cours, faut pas qu'ils encombrent les délices. Ils ont qu'à tous imaginer, se tailler des racines tant et plus, se faire tout petit, vivre en coin. Cette assurance, le tramway était plein. Des routiniers, des abonnés qui descendaient vers Ludgate, des employés des Arrows,
des faces pâles, des maigrichonnes qui emmenaient pas large, toute une cargaison empilée. Les hommes fumaient un petit peu, ils raclaient dans leur journal les graillons de brouillard. C'est pas drôle le petit matin. La sueur du tramway à Londres, ça sent les soutes des bateaux. Les voyages aux antipodes, dans les Orients, les passes malaises à cause des pipes, des tabacs au miel, au santal un peu. Ils y pensent peut-être aussi les employés du tramway en boîte, en bottes, cahotant dur, ramponnant les uns dans les autres, aux aiguillages, au coin des rues, des ballons secs, Caen-Cad, High Point à Shepherd, toute la banlieue vallonnée, la ribambelle des bungalows, le queue-leu-leu des jardinets, enclos géranium tout propre, piège à fleurs, gai comme 1000 et 1000 concessions un jour de Toussaint. C'est la faute du ciel qui est là-bas toujours sinistre entre l'aurore et midi. On ramassait du monde partout, à chaque halte accouru poussif, déjà éreinté du labeur, avant de commencer. Messieurs, mesdames, inquiets de l'heure, tâtonnants fantômes, pleins d'excuses. « Beg your pardon !» Je pensais à Pépé dans le parcours. « On va pas la voir ?» je lui demande. Il n'y a pas été depuis 8 jours, elle doit se demander un petit peu. « Tout le monde se demande, jeune homme, tout le monde, c'est la vie de se demander, je me demande aussi. » J'insiste pas. Il avait pas beaucoup de cœur, ça je savais déjà. On arrive à Shepherd Bush, moulu dans les ramponneaux, tout le monde descend, c'est la ruée, la charge au métro, le gouffre, tout disparaît, tout débouline. Ah, j'aime pas beaucoup ces ténèbres, j'avais des raisons, je propose qu'on prenne l'autobus. Où que tu veux aller? Pas un mot, c'est le secret en personne, je fais ma tête de l'art, je me bute. Fais à ton idée, je reste là, je veux plus de métro. Il cède, on monte sur l'Impérial, vers le centre, le 61. C'est un parcours de troufion, ça roule, ça boule vers Charing Cross, la gare du vilain. Il faisait jour à présent, c'était des griffetons partout, des kakis en chier, plein la chaussée, tout le Strand, du renfort, du montant en ligne, eau dure pour les Flandres, le chemin des combats et des tapins déjà obèses, tous les carrefours depuis le bridge. Je les voyais déjà de là-haut, de l'Impérial, je les reconnaissais l'une après l'autre, c'est la Cascade, c'est la Gencive, c'est la Jérôme, encore la Ginette, et puis Bigoudi devant le grand pub L'Étincelle au coin de Wynnum Road. Il pleuvait pas depuis 2-3 jours, il faisait même un petit soleil de temps en temps. Ça pourrait provoquer des fêtes, des processions de gratitude, un mois de mars qui est pas trop trempé. À Londres, c'est normal que ça fonde, que le printemps amène des déluges. Il se réjouissait pas, Sosten, il n'avait pas le cœur en fête, il pensait à Scotland Yard. Regarde, Sosten, regarde les soldouilles. Je lui fais admirer la chaussée, les compagnies sur les pieds de guerre. Si ça défile vers Victoria, du kaki à n'en plus finir. Regarde leurs figures, ils pleurent pas, pourtant ils partent au vilain. Ce soir ils sont en ligne, jeunes et pleins de santé. Sosten, vous êtes qu'un égoïste, vous pensez qu'à votre bidon. C'est pas bien joli à votre âge. Il répondait pas. C'est la danse peut-être qui vous manque. Je le taquinais. Tu vois pas dit qu'on se promène? Il cahotait tout abruti. Le bus râle, fume, roquette, jute tout le long de Fleet Street, la rue de la Presse, des magazines, les murailles de marbre à coups de saccades grondes gravies au sommet pile, but s'arrête, fring, sonnette, lâchez tout, déboule, saccade, fonce, gare au vélo, pique, cadre, regrimpe, Ludgate Hill, le grand dôme, là devant, la géante, l'énorme Saint-Paul, la cathédrale, notre téléphone, on se marre un peu. C'est pas bien avenant comme endroit, mais tout de suite après, le petit square, c'est le fleuve, là tout de suite, Newbridge, l'échappée. En bas sur l'eau, le flux des brumes jaunes, roses pâles, qui voguent au soleil. L'autobus prend le pont, s'engage. Les buées l'enveloppent, l'Impérial s'avance en plein ciel. On voit plus rien. C'est trop opaque. Je propose qu'on descende, qu'on regarde un peu du parapet, les bateaux, la rive, le mouvement. Si Virginie est fatiguée, non, elle veut se promener aussi. Le quartier est sain dans un sens. Ça risque pas de mauvaises rencontres, des gens de Matthew, des curieux. C'est que des boulots par ici, des employés, des hâtifs. Ça regarde pas, ça fonce. C'est pas des curieux, on s'accoude. On voit pas grand-chose, les buées voilent tout. On devine les bateaux, on entend leur grosse haleine, on entend leur clapotis. Le courant qui brise contre l'arche, qui tourne au grand trou, fort, creuse, mugit, brasse la mousse, file, chut. Les mouettes nous frôlent, plongent au remous, planent, au buée, crient, virevolent.
Le soleil dégage encore, attrape les deux rives, tout le géant paravent des docks, l'énorme ribambelle des briques, lui dans le jaune, le mauve, flamboie aux vitres, cascade, dégouline aux berges, aux galous, repasse au courant, scintille, parsème à mille feux. Ah, c'est la féerie pure et simple, personne pourra dire le contraire. Je lui demande son avis à Sosthène. Il voulait pas discuter. Il trouvait trop froid le parapet et il me trouvait bien énervé. Il grelottait, lui, le nez tout mauve. Virginie tremblotait aussi. Ah, moi, ça m'anime les grands fleuves. Ça m'emporte l'imagination. Je me connais plus de voir l'eau couler. Le plus tragique, c'est les filins qui retiennent le navire par les bouts. Gros comme il est, énorme en panse, il est léger, il s'envolerait. C'est un oiseau. Malgré les myrions de camelotes dans son ventre en bois, comble à en crever, le vent qui lui chante dans les hunes l'emporterait par la ramure. Même ainsi, tout sec, sans toile, il partirait si les hommes s'acharnaient pas, le retenaient pas par 100 000 cordes. Souqué à rougir, il sortirait tout nu des docks par les hauteurs. Il irait se promener dans les nuages, il s'élèverait au plus haut du ciel, vive harpe aux océans d'azur. Ça serait comme ça, le coup d'essor. Ça serait l'esprit du voyage, tout indécent. Il y aurait plus qu'à fermer les yeux. On serait emporté pour longtemps. On serait parti dans les espaces de la magie du sans-souci. Passager des rêves du monde. C'est les filins, c'est les câbles qui le ligotent de retiennent de partout. Qui gênent à quai tout le trafic. Qui font que tout le monde se casse la gueule et que Yeovil, le skip, hurle si fort. On largue qu'au dernier instant. Il prend le vent, s'en va tout doux. C'est pas autre chose, les miracles. Ah, je suis heureux que près des bateaux, c'est ma nature, j'en veux pas d'autre. Je le hurlais tout net à Sosthène, je faisais concurrence au skip. Je voulais qu'il partage l'enthousiasme, ça me prend l'enthousiasme, les sautes, au moment que je m'attends le moins. Je me surprends, je m'entends déconner, j'en oubliais notre affaire, qu'on était venu pour le départ. C'est pas résistible comme ivresse, l'odeur d'abord, l'odeur du chanvre et du calfa. Appelle-le, voyons. Il me secouait. Je voyais plus très bien sous le charme, le lieu, la situation, l'embarquement pour la berlue. Je retrouvais plus mon bon sens, le peu disponible. Je restais là, miro contre la coque. J'y aurais bien embrassé le bordage, tout son gros sabord puant, son coaltar, ses drisses, ses poulies qui crissent, tout son sein frusquin, sa colosse marmite sur la braise. J'y aurais bu la soupe entière, la tambouille au rat et le babil, dansant clapotis, farandole autour de la coque, accourant vaguelette de tous les coins du bassin, après son gros bit bourru. J'y aurais bu aussi, oh le gros amour. J'aimais trop sa chanson siffleuse, prise aux fibres du haut, aux pointes de plus en plus frêles, aiguille au gréement, dentelle, de vergue en vergue, à jaillir d'audace, d'azur en azur. C'est trop, l'âme file. Mais Sosthène me rappelle aux choses. Oui, vas-y. Il m'arrache au charme. Je beugle à mon tour. Yeovil ski. J'interpelle. Is it your man? Yeah, my dear. Yeah, why. C'est une réponse comme on rote. Il se penche du bordage. Il plonge tellement que sa tête est là. Sa tronche nous arrive en plein. Yeah! Il a plus que 3 dents dans sa gueule. Il force encore pour mieux nous voir. Il étire son cou d'autruche. Yeovil, je répète. Yeah! C'est tout ce qu'il sait dire. Un autre qui se montre au bordage. Une autre bouille rouge juste au-dessus de nous. Mais il l'ouvre pas, celui-là. C'est le nôtre qui a l'autorité. Ils crachent à présent tous les deux, tout autour de nous. Des mollards énormes. Je m'écarte. C'est la grande rigolade que j'évite le jet. Ils se charabiatent en étranger. Ça leur vient de la glotte comme parler. Ça leur remonte en petit hoquet, et puis ça chantonne, et puis ça leur repasse dans le nez. C'est du suédois d'après Sosthène. De temps en temps, ils parlent par bulles. C'est le côté poisson du langage. Ça ressemble à l'anglais, mais pas si vif, si fringant. Plutôt canard que canari. C'était vrai et non. Les hommes ont pas besoin d'être sous pour ravager ciel et terre.
Ils ont le carnage dans les fibres. C'est la merveille qu'ils subsistent depuis les temps qu'ils essayent de se réduire à rien. Ils pensent qu'au néant. Méchants clients, graines à crime. Ils voient rouge partout. Faut pas insister, ce serait la fin des poèmes. C'est assez beau. Le petit jour monte au-dessus des docks. Il est pas brillant, il est dans la buée. Il pâlit notre berge. Le grand Tower Bridge au loin sort doucement des brumes. Il ouvre tout lentement son donjon, hausse tout haut ses géants bras d'arche en plein fleuve, comme ça, que les navires entrent. Les gros vapeurs vaporants, pouf, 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 en grand falbala branle, s'avance en fumée noire, en grand panache buée bleu, mauve, rose. Pavane au fleuve au grand matin, pavois d'atour. Les berges là-bas à l'est scintillent à mille falots, agitent, tremblotent. Les corvées agglutinent, attroupent, attaquent aux échelons noirs sur gris. C'est le grand branle-bas des abords. Les équipes qui rallient à l'aube déboulinent au dock, l'échange des bras, la nuit. Les nuiteux qui débraillent, 2, 3 treuils qui hoquent. Proie horrible jusqu'aux cieux que ça cogne grand, et puis tout engraine. À la petite vapeur, la colosse Portland, la grue beugle un farouche coup. Le réveil est là. Le fleuve qui est frétillé, croisé, fouetté dans tous les sens. 100 petits canaux précipitent, foncent au trafic, à la godille, à teuf, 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 à souquer, raffluent de partout, au sillage, aux étraves, aux poupes, à faufiler les clampins d'étraves, bouchons d'écume, à frôler tout, arches, hélices, brassantes, furieuses, ardentes drisses au vol saisies de bord à bord, poussa cargo, écrasant monstre, fretin pilote au petit jour de mousse en mousse, preste, échappe, gicle plus loin, plus vif encore, toupille, dandine de vague en vague, éclabousse. Je vous décris un petit peu la farandole au clapotis, mais c'est pas tout les spectacles. Il faut se dépêcher. C'est pas bon pour nous, la zizite. Au milieu du pont, c'est une force, les jours où ça souffle. Des rafales qui vous retournent, emportent. Faut forcer contre. Ça les amusait au possible, tout farceur maintenant, des démons, ils faisaient semblant de s'envoler, d'être soulevés au vide, que je cours après, que je les raccroche. Deux petits fous. Allez, que je me fâche, ça suffit. Ils faisaient semblant de lâcher la rampe, c'est le vieux qui était le plus turbulent. Je rattrape la môme, bras dessus, bras dessous, maintenant, avançons, en cœur. Je lutte avec elle contre les rafales. Ah, c'est la tempête, pas d'erreur. Elle rit, elle est contente. Ah, c'est joli, je fais la jeunesse. Il arrive derrière le Sostène, il fait la guicheur, le coquin. Est-ce vous la petite dame qui étiez l'autre tantôt? Il chante tout fausset, tout près de moi dans le métro. Il gambille, il s'émoustille, les sautes devant la trappe l'embarquent. Il va boumer dans le parapet. Il s'en fout, il rigole de trop. Ils sont aux éclats tous les deux. Encore une bourrasque, une violence, on vague, zigzag, on est stoppé, on recule, on refonce, on repousse à 3. Ça y est, c'est le bout, on arrive. Le pont franchi. Ouf, l'amusement. Ils sont aux anges, ils esclavent. Ils savent plus comme c'est rigolo. Je tire sur la jupe, elle était retroussée au menton dans les coups de bourrasque. Ils seraient rentrés tels quels en ville. Ils faisaient plus attention à rien. Ils veulent maintenant jouer à cache-cache. Ils sont impossibles. Il y a que moi là-dedans qui glousse pas. Ils sont plus du tout fatigués. J'ai le don du comique. Ils veulent que je ronchonne pour voir. Ils veulent plus bouger du tout avant que je fasse ma figure, que je fronce les sourcils. Ferdinand, dear, make your face. Ferdinand, fais-nous ta figure. Allez hop, en route. Je veux plus. C'est moi le pitre maintenant. C'est un monde. Moi qui ai le souci, la discrétion. Nous venons de terminer la lecture des extraits tirés du roman de Louis-Ferdinand Céline, Guignol's Band. Moi, personnellement, c'est pas le roman qui m'a le plus plu. C'est même un des moins intéressants à mon sens. Mais les textes qu'on vient de faire,
Oh boy, c'est du beau stock. Ah oui, il est drôle. Une poésie à... Ah, je te remercierai jamais assez de me l'avoir fait découvrir. Mais je le découvre en même temps que toi. Ah, En même temps. plus tu l'écoutes, plus t'en découvres. Ah. Bon, ok. Bon, ben c'est fini. Voilà.